Pamiętam, o. Tak. Trudno to wszystko strasznie mówić. No chodziłam na historię sztuki i na UJ, gdzie był bliziutko Święta Anna, kościół Świętej Anny. I ja tak przychodziłam, ten mi się boję się, nie wchodzę, boję się, nie wchodzę. I akurat na Wydziale Historii Sztuki był ksiądz, który też studiował. I wciąż do mnie mówi, to chodź do kościoła, no idź do kościoła. Ja mówię, mowy nie ma, nie ma. Ale tak mi jakoś ten się pewnego dnia wchodzę do tej świętej Anny, tak właśnie, tak patrzy się za tych filarów, myślę, tylko stanę z tyłu, No i wchodzę, no ale mówi wam to głupio. Stanęłam z tyłu, ale bo tam takim są te szybki, a potem weszłam do środka i patrzę w kościele. No to dla mnie było tak wzruszające przeżycie, że trudno mi mówić. Patrzę w kościele, jest dzień, może 3 godzina była po południu, klęczy tak w połowie kościoła w ławkach ksiądz. Ja myślę, to dla mnie było takie wrażenie, że mnie jakiś oblał w ogóle taki dreszcz niesamowity. I tak myślę, no tak to przeżyłam ogromnie i wyszłam z tego kościoła. Na drugi dzień poszłam to samo było przeżycie. I to był ten święty ksiądz, biskup Pietraszko, nie wiem, czy pewnie o nim niewiele wiecie, ale to był cudowny człowiek, święty. No i on mnie przyciągnął. Człowiek nie myślał tam na tym, nie wiem, jak myśmy się modliły na tym Syberii, już tak była blokada kompletna. No i takie było pierwsze spotkanie w kościele, które zresztą do tej chwili jest bardzo ważne dla mnie w życiu. No niestety. Dlatego teraz takie rzeczy. No oczywiście, bo jak będę na historii sztuki, na tych studiach, no tośmy chodziły po kościołach. No, pierwsza rzecz to było właśnie prowadzenie nas, jak się o stylach, czy rozmawiały, wykłady były. No i wrażenie zrobił, no ogromne wszystkie kościoły, no to prawie się nie do opisania, no. A ołtarza nie było, no ale to były po wszystkich, no teraz naprawdę nie pamiętam kiedy, bo wiem, że w 57 no ołtarza nie było wtedy, tak, ale jakoś nie skojarzyłam sobie, że tam był ten ołtarz, pewnie mówili nam, że był, a że wywieziony, no ale mówię, to już tak dawno było, że już nie pamiętam takich tych. Wiem tak, jak był już tak, bo to już była wielka uroczystość na UJ, na uniwersytecie. Nie, to w 46 to ja jeszcze nie byłam, to on był przywieziony, był złożony na Wawelu, rozłożony był do konserwacji. A ja go pierwszy raz się z nim zetknęłam, jak już byłam na historii sztuki, ponieważ wykazywałam ogromne zainteresowanie sztuką i tak troszkę pojęcie jakieś miałam widocznie, czy coś czytałam, już naprawdę nie potrafię tego określić. I zauważył ten profesor, który był naszym profesorem no, na Wydziale Konserwacji, nie w historii sztuki. Pan profesor Słonecki, który cały czas był właśnie czuwał nad remontem tego kościoła. I widział moje zainteresowanie. Nie, to ja widzi pan, to ja mylę z tymi, bo to ja już wtedy pracowałam. I to jak to było? Wiem, że w każdym razie jeszcze przed dyplomem zostałam zatrudniona jako konserwator. Widzi pan, no nie, coś tu mylę. Tak, wrócę. Historię sztuki zrobiłam, ale robiłam równocześnie, właśnie tutaj jest węzełek, bo robiłam historię sztuki, ale żal mi było psychologii, a pracowałam od godziny 8 rano do 2 miałam wolny, więc ten czas
mogłam chodzić na te studia. I poszłam do dziekanatu na Uniwersytecie i pytam się, czy ja mogę w ten sposób zrobić. No skąd mi to przyszło do głowy, to do dzisiaj nie jestem w stanie powiedzieć. I pytam się dziekana, czy ja mogę chodzić na drugi rok psychologii, bo mnie bardzo interesuje. I obowiązuje się zdać egzamin pierwszego roku i równolegle iść chodzić na drugi. I wymyśliłam tak, że w jednym tygodniu chodziłam na historię sztuki, ale był też konieczność podpisywania się obecności. Więc ja w jednym tygodniu podpisywałam się na wykładach historii sztuki, w drugim tygodniu i filozofii, tam na tej psychologii. I w końcu, ponieważ była ta dyscyplina obecności, więc po jakimś czasie, a w tym domu dziecka normalnie pracowałam, przychodziłam do wieczoru i tam spałam. Po pewnym czasie wzywają mnie do dziekanatu, że profesorowie skarżą się, że ja raz chodzę, raz nie chodzę, raz chodzę, raz nie chodzę. Ja wtedy wyłożyłam wszystko, że jaka jest moja sytuacja. Powiedziałam, jestem sybiraczką, bez domu, bez dachu nad głową, bez rodziny, bez kompletnie żadnych warunków do życia nie mam. No to mi powiedzieli, to my pani przydzielimy mieszkanie i my pani damy stypendium i proszę zrezygnować z pracy. No i tu się właśnie zaczęło. No i wtedy zrezygnowałam rzeczywiście z tej pracy. No i dalej kontynuowałam te studia, po czym po 3 latach, to były też dwustopniowe studia. Po 3 latach miałam już taki licencjat, a jak chciałam robić magisterium czy doktorat, to jeszcze trzeba dodatkowo 2 lat. I profesor, który przyjeżdżał z Warszawy na Wydział Pedagogii i Psychologii, zaproponował mi, że kilka osób, między innymi pani, proponuje studia doktoranckie w Warszawie. Więc wobec tego ja skorzystałam z tego, ale już ten przydział mieszkania miałam. I ten przydział zamieszkała moja siostra, która w Tarnowie kończyła liceum ogrodnicze, zdała maturę i zamieszkała u mnie. A ja pojechałam do tej Warszawy, gdzieś tam zakwaterowali nas pod Warszawą, dojeżdżało się pociągiem elektrycznym do Warszawy. Ale te czasy były takie, że co jakiś czas pociąg w Szczerym Polu stał kilka godzin w zimie, nie w zimie. I taka była sytuacja. I ja przyjechałam tutaj do siostry na Boże Narodzenie, a ona też mówi, słuchaj, bo ja mam kłopoty, że ciebie nie ma, na ciebie przydział. Wtedy był taki głód mieszkaniowy ogromny. No i wobec tego ja mówię, no to mów, że ja jestem delegowana do Warszawy na studia. I znów palec Boży i opatrzność Boża. Wysiadam z pociągu, spotykam koleżankę z historii sztuki. I mówi, słuchaj, wyobraź sobie, co otworzyli nowy wydział konserwacji zabytków na Akademii Sztuk Pięknych. I myśmy po historii sztuki dostały się kilka osób. I kapitalnie, jak mi zaczęła opowiadać, jakie to fantastyczne studia, jakie w ogóle cały czas warsztatowo już praca przy obrazach. No fantastyczne, bo mnie tak porywały mnie, historia sztuk porywało, to malarstwo, to rzeźba, no wszystko miałem, to piękno tego, w ogóle cały świat mi był obojętny, a tylko właśnie sztuka dla mnie wtedy jakoś istniała. No i co dalej powiem, no w palec Boży. Mam ciocię, która mieszka na Wawelu, u profesora Bochnaka, a naprzeciwko mieszka taki profesor Dudkiewicz. I ja to wszystko tej cioci na Boże Narodzenie opowiedziałam. Ona mówi, że taka szansa mi minęła, bo bardzo chciałam też historię sztuki dalej studiować, no ale musiałam tą psychologię w końcu. No i ciocia to opowiedziała. Boże Święty, już coś mi mówi. Aha, no i powiedziała to, ale ja mówię, nie masz szans żadnych, bo już rok się przecież zaczął, jest styczeń, więc o żadnych studiach, więc minęła mi taka cudowna okazja. A profesor, który właśnie został dziekanem Wydziału Konserwacji Zabytków, więc znów to jest nieprawdopodobna sprawa po prostu. Mówi, to proszę bardzo, ja ją przyjmę. No i ciocia do mnie dzwoni, słuchaj, więc ja idę, to tak, tylko proszę przynieść jakieś swoje prace, no i napisać podanie, no skąd ja miałam jakie prace. Pewnie tej teczki nikt w ogóle nigdy w życiu nie otworzył. Ale profesor moje podanie oczywiście podpisał
I że chętnie się zgadzasz, że owszem, to proszę. I mówi, i resztę proszę sobie załatwić w ministerstwie, wysyłam do ministerstwa, a tam proszę sobie to wytropić. No to ja wróciłam tu na tą psychologię, więc jestem tu w Warszawie co jakiś czas. No i mi się zaczęli szukać tego swego podania w tym ministerstwie. No i też taka dzika, biedna, nic nie wiem, przestraszona, jakiś straszny, piękny budynek, jakieś tu kolumny, tam czerwone chodniki. No ale w końcu znów przechodzi ktoś koło mnie, wszyscy powiedzieli, nie wiem, proszę pani, nie wiem, nie orientuję. Jakaś dobra dusza pyta się, a czego pani szuka? Ja mówię, no, szukam właśnie tego, że tu leży moje podanie, mówi, jestem sybiraczką, nic nie wiem, jak się ruszyć. A ta pani, proszę pani, na głowie stany, zaraz pani wszystko znajdę. I ta biedna pani poszła szukać i rzeczywiście za parę, 2-3 godziny przychodzi, mówi, proszę bardzo, podpisany, że proszę jechać do Krakowa na te. No i ja tak 1 lutego przy zmianie semestralnej zjawiłam się na akademii. No i tutaj właśnie zaczęłam całą swoją pasję, wyrzuciłam, że tak powiem, na stół i to było zauważalne przez profesora. I wtedy była za głowę się złapał, że no to strasznie z pasją robiło. I wtedy mój proponuje pani, ale też tak cichutko, nie bardzo legalnie, że są panie, które na Wawelu właśnie robią ten ołtarz Vita Stworzy czyszczą. Proszę przychodzić, zobaczyć, z tym się zapoznać. I wtedy pierwsze zetknięcie moje ze sztuką było. No widziałam, a te panie też niewykształcone, wszystko z Lwowa, z Wilna, ale eleganckie panie, więc wszystko wiedziały, jak robić pod profesora okiem. No i tak zaczęła się moja przygoda. No zobaczyłam w ogromnej sali, no przeogromną ilość takich szczegółów. I rzeźby pełne, i rzeźby płaskorzeźby, i jakieś reliefy, i jakieś ornamenty. Wszystko kolorowe, wszystko to byłam tak oszołomiona, że też nie potrafię tego. Byłam tylko szczęśliwa, że ja tam przyszłam. No i myślę sobie, no szczęśliwie, że tutaj zaczęłam pracę, bo to jest moja chyba przyszłość, moje życie. No i tak się to potoczyło. Sala była ogromna, na Welu, jakaś taka mocna sala, no ogromna. A potem tam bardzo długo była wystawa i ta stworza. I po wystawie znów byłam przez profesora posłana, żeby przejrzeć, tak żeby był przegląd każdego szczegółu, po kolei każdego obrazu, każdej rzeźby, czy nie zniszczona, czy nie złuszczona, czy bardzo zniszczona, czy nie. I tam wszystko. I gdzieś miałam zdjęcia właśnie z tego, ale przeszukałam całą szafę i nie mogę ich znaleźć. No, myśmy byli cały czas poddani temu, co nam każą, bo wsadzili nas, to wszystko było zorganizowane, te wyjazdy, no i wsadzili nas, że tak powiem, do już normalnych pociągów, bo w tamtym kierunku jechaliśmy w takich bydlęcych towarowych, no i dojechaliśmy do Przemyśla. Nie, to był transport, nie wolno było w ogóle nawet wychylić się przez okno. W Lwowie byliśmy 9 maja, pamiętam, że było ogromnie uroczyście obchodzone zakończenie wojny 9 maja, więc były te petardy, te ognie sztuczne, no w każdym wielkie uroczystości jakieś. W Lwowie nie puszczali nas, nie wolno było, tylko mogliśmy słyszeć, że jakaś orkiestra grano i te ognie sztuczne całe rozświetlały miasto, no taka jakaś radosna była chwila na pewno, ale nam nie wolno było ani rozmawiać z nikim, ani w ogóle nikogo się tam
spotkało. No, tylko nam powiedzieli, że to jest właśnie uroczyste obchodzenie zakończenia wojny. Jechaliśmy do Polski, do Przemyśla i tutaj też taki muszę cały czas mówić, że Opatrzność Boża naprawdę i palec Boży pisał moje dzieje. Naprawdę w Przemyślu wychyliłam się przez okno, a człowiek się bał wszystkiego właściwie. Patrzy się, a moja siostra idzie po peronie, bo była wcześniej, wyjechała z Rosji, bo jej mąż, który właśnie ten nasz znajomy, nasz wspólny znajomy, był wtedy w wojsku. I on właśnie kwaterował wtedy w Przemyślu. A moja siostra została wysłana też bo pięknie grała na pianinie, do Zagorska, żeby się tam kształcić w kierunku języka rosyjskiego, żeby potem mogła kształcić ludzi w języku. I ona była w Moskwie i miała wrócić z powrotem na Sybir, ale jakimś cudem miała kontakt z babcią i napisała do babci, że tutaj jest w Lwowie, że jest w Moskwie, czyli już bardzo blisko Lwowa. I wtedy wujek, który był notariuszem jakimś tam, napisał takie pismo do władz sowieckich, że prosi bardzo o wypuszczenie, o pozwolenie jej przyjechać do Lwowa, bo babcia ciężko chora. Babcia chciałaby ją jeszcze zobaczyć przed śmiercią. I to dzięki Bogu udało jej się tą przepustkę dostać. Jak wsiadła, tak jak stała z torebką w pociągu, znalazła się w Lwowie bez żadnych dokumentów, kompletnie bez żadnych. No i naturalnie babcia przeżyła jeszcze, tutaj umarła w Polsce, ale już tam miała schronisko u jednego wujka, drugiego, trzeciego. No i ją tam chronili, bo nie chciała już wracać, tylko chciała już zostać, a wiedziała, że oni lada moment mają mieć przygotowane transporty do Polski z Lwowa, rodzina. Więc koniecznie, żeby z rodziną jakoś ją przemysłą. Chodziło o to, że nie było żadnych dokumentów. Więc rzeczywiście jeden z wujów powiedział, że on ryzykuje, że weźmie siostrę, bo można było sobie zapłacić wagon, więc mieli jakieś kosze na pościel, w ogromnym koszu na pościel moja siostra przejechała przez granicę i wiedziała, że jej mąż gdzieś był ranny i w Przemyślu, w wojsku w Przemyślu i wobec tego wysiadła w Przemyślu i to był chyba gdzieś pod koniec jesieni, a myśmy jechały w marcu, więc ona w maju. Więc ona już jakiś czas w tym Przemyślu była tam zagospodarowana i chodziła codziennie, bo wiedziała, że wracają transporty z Rosji. No, do dzieci, dzieciom jakieś mleko, a coś tam bułki, a coś tam jeszcze przynosiła. I wtedy ja jeszcze pamiętam, siedziałyśmy tak z młodszą siostrą. Ja mówię, popatrz, Przemyśl jest. Tak wychylam się przez okno, patrzę, siostra idzie. No więc ja myślę, no to już naprawdę była Opatrzność Boska. I mówi, co wy robicie? Mówię, no jedziemy. No to wysiadajcie. I wysiadłyśmy w Przemyślu. No myśmy od razu z siostrą wyskoczyły, że zemdleli z wrażenia, bo jej nie widziałam parę lat, bo była właśnie w tej Moskwie na tych kursach, na tym. No i ona krzyczy, wychodźcie, wychodźcie. Więc myśmy jak stały, jakieś dwa tobołki takie mieliśmy w ręce. I tak jak stałyśmy, wyskoczyłyśmy z tego wagonu. No i potem miesiąc byliśmy u niej w Przemyślu i ona nawiązała jakieś kontakty już z Krakowem, bo tutaj dużo rodziny było w Krakowie osiedlonych. I po jakimś miesiącu przyjechała ciocia teraz z Krakowa, że bierze nas tutaj. No i przyjechaliśmy do Krakowa, na ulicę Batorego, miała ogromny po kimś mieszkanie, też uciekały z Lwowa, repartiantką. I tak była staruszka babcia, która ogromny jeden pokój, no tak jak ten 17, pamiętam to 17 silników na tym i kto tylko przyjechał bezdomny z Lwowa, no i tak samo myśmy z siostrą wylądowały, tą młodszą wylądowały w Krakowie. No ja już miałam 19 wtedy, już byłam dorosłą dziewczyną. Siostra miała 14.
Boże, tak, ja miałam warkocze. Ja miałam warkocze, moja siostra była obcięta gładko. Ja miałam sukienkę uszytą własnoręcznie bo przecież tam nie było sklepów z odzieżą, a myśmy rosły. Też nie wiem, jak to się działo. I buciki. Nie było mowy o kupieniu czegoś, więc wiem, że jak chodziło o buciki, to gdzieś zbierałam jakieś stare kalosze po śmietniku. No i na podeszwie robiłam sobie 4 dziurki i takie apostołki, jakiś sznurek i tak chodziło się w lecie. A w zimie tośmy dostawały walonki tak zwane, czyli taki z wejłoku, jakiegoś ogromny, taki buciory ciepłe. Więc jeśli chodzi o ubranie, to powiedziałam, to chyba naprawdę jakiś anioł nas ubierał.